Rocky Acharji ke bo belai ke disturb khaika ano Rocky Acharji horogo basawoi duar fiok duar sakangna nayi ang thui tongman jorawo disturb khaika tarpore duar fioka ang duar fiogoi kebangma somoi pore duar fiogai bano ja malmani bini sakmu sungtui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung yak rom kha tofano bano yakarliya sopre sotang je malmani satok pitok khai yakar dikha olokhe ang omo time hingake duita 30 rogo ungano ngare pore omahai ke mangno 3টা 3:30 bajikha bo ano sopre sotang khaimang olokhe ang bufuro fungaine ni 4টা bajikha ngane bas awai kharka ke kharaya kono olowote kono jaga siprungani jaga naikha erpore ani mario dakti no borok base ya sakang raka bai olokhe nihinoi sai kabuka tokonte ar Rocky Acharji basaya ko borok no sai kabuka borokhe ano horotam saya nei sau hoito horo ang borok no jotono nihin kai chiri khanga ke borok nok phungsani bahan borok joto risom hai khigrok thangja borok ano mungsasik pan khai buthar kamu ang sana naiman ga haise tiprasarok Agartalawo Korean bagai eba samungni bagai kebangma cini tiprasarok bekar bara tongnani phayo ge omhai klai bara tongnani phayei obai kai romphenani sopre janani nayo ke ba romphe jago kebangma jeng nogrogo kuthui manu khachijak manu sak saisung rok thuika hne pro koroi hanjago omhai keina thuibe khena hne ang kha khayo onga omhai rok ta ongthung ang jotono no loginayo sabo ano sabot khainai ang ta khono FIR khainani amti rok logi rok eba jora rok maya pa ani brain belai khino kam hanani tungflaja brain kam khayangi tungkha tini bai nokha sal nei engkha ang belai khaino bukha week unja burbul unja belai khino kha khama sincha hai hingangke o Agartala doliwo chini tiprasarok tongoi samung khaini rok korinai rok bahai khe ungnai omon bagai no mangkthi rok manna bara nogo tongai sabo logi renai ang logi sanu bono tabuktam khainani nang wansok bai dikisa jotono no koyo ano sabo tiprasarok logi renai ang kaisa koktuma thunai ingaisi kono mote khai obahai klaye borok saiba mano ang koktuma thunai hine tofano ang tiprasa mukhang nukha hangainda agibo mukhang nakhai buthar khi di ni hinjak mani din tongo ta khai mukhang nugoi da omtui khaijak bang borok bara tong hangai omhai ro khayana da tiprasarok bara tong hangai omhai khalai aboni yagola ang bara rok to furo te kisa buri rok dol samalai kha borok ba hain bara tongo borok be kok salaite saimangkha borok ketal bara sejak kaisa tongo yangono progoti phaising malai mana buri rok no borok khangangka borok bomtino je jagawo bara tongna hin thangmani ma nok malik rok baino romfre sopre khaijana nai te kongna jagawo bara seoi ma phaike bai ni ano sawo jokonte borok no ang ani kokkolok sakai borok ano sai roka jengka boros tongoi bachinani bai ni ati prajot khnei ro ano sai ri ro howo hingeke ang tabu omo ang simiya te kuni borok ungoi tongo Agartalawo bara tongnani phayei omo tam ma koklai kha chinti prasarok asakda phan khrei ingkha sabo logi renai kicha logi ri khangkai ang bo jiti thangnai tai chinti prasarok bachi thangnai asuk no kok thambai